Wel, mae diwrnod mor braf. Dwi wedi penderfynu heddiw coginio allan y fan hyn ac ar y barbecue. A mi fyddai yn sgwintio achos mae'r haul ma mor gryf. Ond beth dwi am goginio heddiw ydy steak sirloin, cigeidion Cymreig, a dwi am wneud salad crensio i fynd gyda fo blas thai. I gychwyn, da ni eisiau gwneud marinade, a fydd y marinade yma hefyd yn dressing. Lle mae gennau olewydd, rhyw 2 llwy fwrdd o olewydd, pupur du, mae gennau 2 clove o garlleg dwi wedi gratio i fewn y fanna, a hefyd dwi eisiau sinsir ffres, a dwi wedi gratio ddipyn o lew i fewn, a sudd lemon. A dyna ni. Reit, dwi am rhaid troad bach i hwn wan. A dwi'n mynd i gymryd chydig o hwn mwyn gwneud dressing, lle mi fydd tua hanner hwn wan yn mynd fel dressing ar dop y salad, a'r gweddill yn mynd i fynd ar y cig. Lle na i orffen y dressing, ac yn syml iawn beth sy'n eisiau wneud, ydy rhaid saws soi, chydig bach o saws chili melys, ac rwan chydig bach o olew, ond hwn ydy fel yr extra virgin olive oil gan bod ni'n gwneud dressing. A fewn i jar ac ysgwyd, a dyna ni dressing bendigedig ar gyfer y salad. A dyma ni rwan yr steaks. Fel o'n i'n dweud, mae gennau 2 steceneidion Cymreig. Steak sirloin ydy'r hein yn fendigedig yn dydyn, a lleol gan y cigydd lleol y fan hyn. Dwi'n di roi nhw yn y desgil bach yma, yn yr container bach plastig yma. A dwi am gymryd rwan yr marinade a jyst roid o dros y cig. Ac am bod fi'n defnyddio steak sirloin, mae hein yn fraidd beth bynnag, lle dyn nhw ddim angen yn hir yma, jyst i gael chydig bach o flas. A dyna ni, felly dwi'n di olchi'n wylo rwan. Reit, mae'r barbecue yn neis ac yn boeth, a dwi'n mynd i ddechrau coginio yr 2 stecen. Dwi'n hoffi'n steaks wedi'w coginio yn eitha pinc, felly dwi'n mynd i roed yn rhy hir iddyn nhw, rhyw 2 funud bob ochr. Mae'r rhain wedi cael rhyw 6 munud gyda i rwan, a felly dwi'n di dynnu nhw ffwrdd a gadael nhw orffwys cyn sleisio nhw. Rwan dwi am wneud y salad crensiog, a felly mae gennau gyfuniad y fan hyn. Beth bynnag sydd gyda chi'n y tŷ mewn gwirionedd, a rhywbeth falle sydd eisiau ddefnyddio i fyny. A beth da ni am wneud rwan ydy cymysgu hwn gyda'i gilydd, a falle newch chi ffeindio fan haws defnyddio dwylo i ddeud y gwir i gymysgu hwn, ond rown ni droad go dda iddo fo. Reit, mae'r steaks di bod yn gorffwys wan am ryw 10 munud, felly fydden nhw'n barod i'w sleisio. A dwi jyst am orffen y salad, felly dwi'n di roed y cymysgfa i gyd i fewn i fowlen gweini. Ac wedyn dwi'n di roi ddipyn o'r dressing yma rwan dros yr wyneb, ysgeintio fo fel ddech chi'n barod i fwyta, rhag i'r llysiau fynd yn llipa. A gorffen i ffwrdd gyda cyfuniad o hadau neis, hadau pwmpen, mae gennau hadau sesame, beth bynnag da chi isio ar dop yr salad, ac rwan at y cig bendigedig yma. Nawn ni sleisio fewn i'r stecen. O, a da chi'n gweld mae'n neis ac yn binc, yn union fel da ni'n hoffi hi. A rwan dwi jyst yn mynd i godi yr steak a reid o ar wyneb y salad. A dyna ni, pryd hawdd iawn wedi'w goginio ar y barbecue, steak seidion Cymreig bendigedig a salad crensiog blas thai. Dwi'n gobeithio newch chi fwynhau.